kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah atiullah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibtaraqatil yahudu ala ihda wasabina firqatan wa ibtaraqatin nasara ala isnaini wasabina firqatan wasatabtariku ummati ala salasati wasabina firqatan. Al hadis. Alhamdulillah pada pagi hari ini kita dapat berkumpul memasuki materi dalam posnas ini, materi keaswajaan. Cuman mau ditambah, mau digaris, aswaja atau ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah, maka eta ya, ahlus sunnah wal jamaah wan nahdiyah atau an-nahdiyah. Ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Ini penting, bukan hanya para peserta, yang lain pun daripada tidur lebih baik mengikuti. Nah ini penting ya. Pertama pengertian dulu ya, pengertian bahwa ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah itu ada 4 kata menurut bahasa ya. Pertama ahlun, 2 as-sunnah, 3 al-jamaah, 4 an-nahdiyah. Bisa diikuti gak? Ya. Pengertian ahlu sunnah wal jamaah itu menurut bahasa berasal dari, kalau ahlu sunnah wal jamaah 3, kalau pakai an-nahdiyah jadi 4 ya. Pertama ahlun, 2 sunnah, 3 jamaah, 4 an-nahdiyah ya. Apa itu ahlun? Ahlun itu artinya golongan, keluarga, bisa ahlun ya. Ahli ya, ahli bisa disebut juga keluarga atau golongan atau firqah, lah itu ya. Kemudian sunnah, apa itu sunnah? Ya, sunnah itu artinya adalah jalan, bisa jalan, sunnah itu jalan. Tapi kalau menurut istilah, sunnah itu adalah perkataan, perbuatan dan takrir atau penetapan Rasulullah SAW. Perkataan Nabi, perbuatan Nabi, takrir Nabi. Takrir teh penetapan ya. Nah itu naon? Sunnah. Kalau jamaah, jamaah itu adalah perkumpulan. Yang dimaksud di sini adalah jamaah sahabat. Ya, perkumpulan sahabat, sahabat Nabi. Kemudian ada an-nahdiyah. An-nahdiyah itu adalah dari Nahdlatul Ulama, kebangkitan. Ya. An-nahdiyah itu kebangkitan.
Jadi yang disebut Ahlussunnah wal Jamaah itu adalah suatu kelompok atau golongan yang mengikuti jejak langkah sunnah-sunnah Rasul dan para sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah Ahlussunnah kalau wal Jamaah. Tapi kalau An-Nahdliyah itu adalah Nahdlatul Ulama yang dimaksud. Kenapa? Karena sekarang banyak yang mengaku Ahlussunnah wal Jamaah. Kenapa banyak yang mengaku Ahlussunnah wal Jamaah? Karena dari berbagai firqah ya dari umat Islam itu yang dijamin kebenarannya hanyalah Ahlussunnah wal Jamaah. Kan banyak ya. Tadi disampaikan di dalam hadis ibtaraqatil yahudu ala ihdawasabina firqatan. Yahudi itu bakal terbagi 71 golongan. Wabtaraqati nasoro ala isnaini wasabina firqatan. Nasrani bakal terbagi 72 golongan. Wasatab tariku ummati, ini kata Nabi, dan umatku akan terpecah menjadi salasati wasabina firqatan. Ala salasati wasabina firqatan, menjadi 73 golongan. Paham ya? Jadi Yahudi terbagi berapa? 71. Nasrani 72. Islam 73. Karena di dunia ini agama-agama besar itu 3 ya, Yahudi, Nasrani, dan Islam. Itu ya. Dalam tanda kutip, bukan Yahudi yang ahli kitab, bukan Nasrani yang ahli kitab. Di Yahudi Nasrani yang sekarang ini ya, Nasrani model Kristen itu ya, Katolik, Protestan, sebagainya. Itu yang besar-besar mah hanya itu Yahudi, Nasrani, dan Islam ya. Jadi Yahudi terbagi 71, Nasrani 72, Islam terbagi 73. Wahidatun minhunna najiyatun, satu yang dijamin selamat. Ini catatan ya. Wahidatun minhunna najiyatun, satu yang dijamin selamat. Wal baquna halka, yang lainnya celaka, yang lainnya neraka ya. Qalu, para sahabat bertanya, waman najiyatu ya Rasulullah, siapa yang dijamin selamat ya Rasul ya? Kata Nabi, Ahlussunnah wal Jamaah. Yang dijamin selamat adalah Ahlussunnah wal Jamaah. Sahabat bertanya lagi, wama Ahlussunnah wal Jamaah, apa itu Ahlussunnah wal Jamaah ya? Ahlussunnah wal Jamaah itu adalah yang mengikuti sunnah Rasul dan sahabat-sahabatnya ya. Jadi wahidatun minhunna najiyatun wal bakuna halka. Wa man najiyatu ya Rasul? Ahlussunnah wal Jamaah. Wa ahlussunnah wal Jamaah ma ana alaihi wa ashabi, yang mengikuti sunnah-sunnahku dan sahabat-sahabatku. Itu adalah Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi yang lainnya celaka. Yahudi nu 70 hiji teh gejebrus kana naon? Jurang neraka. Nasrani yang 72 gejebrus kana neraka. Islam yang 73 pun 72-nya digebrus kana neraka. Itu kata Nabi, bukan kata gue itu ya, kata Nabi.
Yang selamat itu hanyalah ahlus sunnah wal jamaah. Paham ya? Maka ini penting bagi santri itu betul-betul harus mengikuti akidah Islam, faham ahlus sunnah wal jamaah. Ya. Kenapa santri penting? Nah, belum ke sana dulu. Kenapa tadi pakai an-nahdiyah? Ya, ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Nah, kalau ahlus sunnah wal jamaah itu adalah yang jelas tadi ya, dijamin, ya dijamin, selamatnya dijamin. Yang lainnya celaka. Yang di Islam itu yang 73 itu, yang 72 celaka itu, diantaranya kan banyak kan, ayat Jabariyah, ayat Qadariyah, ayat Mu'tazilah itu. Kalau Asy'ariyah itu ahlus sunnah wal jamaah. Ya, kenapa Asy'ariyah itu ahlus sunnah wal jamaah itu dinisbatkan kepada Abu Hasan al-Asy'ari dan Abu Mansur al-Maturidi, atau Asy'ariyah itu Imam Asy'ari. Ya, Imam Asy'ari. Jadi Asy'ariyah itu adalah ahlus sunnah wal jamaah. Jadi yang lain itu Jabariyah, Qadariyah, Mu'tazilah, naudillah banyak gitu ya, Mujassimah dan sebagainya itu banyak. Nah, itu. Kalau pakai an-nahdiyah karena banyak sekarang yang namanya itu organisasi. Ya. Nah, menurut ini pendapat Bapak, yang lebih mendekati dari organisasi yang lebih mendekati kepada Ahlussunnah wal Jamaah adalah Nahdlatul Ulama. Ya. Itu yang maaf ya, yang namanya Persis, Muhammadiyah, PUI, itu mah organisasi. Selama mereka mengikuti sunnah-sunnah Nabi dan sahabat-sahabatnya, itu Ahlussunnah wal Jamaah. Kalau hanya mengikuti Nabi saja, ya kalau Nabi jelaskan Al-Quran, kemudian hadis itu Nabi, ya. Nabi Rasul SAW ya, itu itu berarti naon Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, kalau jamaah itu kan sahabat. Nah, kalau hanya Nabi saja tidak diperkirakan dengan sahabat, nah, karena banyak kan pembiasaan peribadahan yang dilakukan sahabat dibenarkan oleh Rasul. Ya. Siapa yang mengikuti sahabatku berarti mengikutiku, kan itu. Sahabat-sahabat terutama yang 4 itu sudah dijamin oleh Rasul. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ya, makanya nanti akan pelajari tentang lambang Nahdlatul Ulama itu apa artinya. Tuh, nakopeahayan Nahdlatul Ulama. Nah, kudu hafal ke naon arti lambang-lambang itu. Ya. Karena Nahdlatul Ulama itu hadir, memang awalnya bukan yang pertama itu bukan Nahdlatul Ulama tapi Muhammadiyah. Tapi antara Muhammadiyah dengan Nahdlatul Ulama, Hasyim Asy'ari dan siapa itu sama-sama belajarnya satu guru. Di mana? Di Arab. Nah, di Arab Saudi, itu Kairo, Mesir. Nah, pulang ke daerah masing-masing. Kalau Muhammadiyah itu langsung membentuk naon organisasi Muhammadiyah. Ya. Jadi pergerakannya itu di bidang pendidikan. Ya. Kalau Nahdlatul Ulama bergeraknya di bidang pendidikan pesantren gitu. Pahamnya? Itulah ya, kita mengenal dulu apa itu Ahlussunnah wal Jamaah an-Nahdiyah. Gitu. Jadi pakai garis pakai tambah, yaitu an-Nahdiyah itu adalah Nahdlatul Ulama. Sekarang apa Nahdlatul Ulama? Itu Nahdlatul Ulama itu berasal dari Nahdoh dan ulama. Nahdoh itu kebangkitan, ulama itu ya ulama. Ya, kebangkitan para ulama. Ya, hadir Nahdlatul Ulama itu karena untuk Raja Arab As-Saud, ya, Raja Saud
Itu kan akan akan menghilangkan yang namanya situs-situs yang ada di Arab, sejarah-sejarah itu kan sudah mulai dihilangkan. Itu dengan ajaran Wahabiyah, ya, ajaran Wahabiyah. Makanya NU naon. Jadi di Arab itu mau diapakan, mau di ajarannya itu sudah saja itu Wahabiyah. Itu makanya NU langsung mengutus. Kiai Hasyim Majid Asy'ari mengutus apa itulah ya, datang ke mana memberikan surat kepada siapa? Surat kepada itu Raja Saud. Nah, artinya bahwa di Indonesia itu ya akan mendirikan sebuah organisasi yaitu Nahdlatul Ulama. Itulah yang menjadi pengertian Sunnah wal Jamaah, ya, An-Nahdliyah. Kemudian dasar hukumnya tadi sudah disampaikan bahwa dasar hukumnya adalah dari Al-Qur'an tadi. Wa ma atakum rasul fahuduhu wa man hakum anhu pantahu. Apa yang dibawa Rasul ambil, apa yang dicarek, yang dilarang oleh Rasul jauhi. Itu ya. Berangkat dari itu, kita sekarang akan mengenal ya Ahlussunnah wal Jamaah An-Nahdliyahnya. Jadi dari sisi Nahdlatul Ulamanya, karena saya katakan bahwa yang lebih dekat kepada Sunnah wal Jamaah adalah itu. Maka ada bahasa gini, setiap NU adalah Ahlussunnah wal Jamaah, tapi tidak setiap Ahlussunnah wal Jamaah adalah NU. Paham? Walaupun organisasinya NU tapi teturut ka Nabi, teturut ka sahabat, lain Ahlussunnah wal Jamaah. Aing ngaku NU, kopoyah NU, misalkeun hari salat tara. Gitu nya, salat tara. Pan teu mengikuti Nabi, betulnya. Nabi mah selalu naon kan itu. Salatnya selalu naon berjamaah, itu kan jamaah kumpulan. Nah itu An-Nahdliyah itu Nahdlatul Ulama. Jadi setiap NU itu adalah Ahlussunnah wal Jamaah, tidak setiap Ahlussunnah wal Jamaah adalah NU. Karena yang lain pun banyak yang mengaku Ahlussunnah wal Jamaah. Muhammadiyah mengaku Ahlussunnah wal Jamaah, Persis mengaku Ahlussunnah wal Jamaah. Memang ajaran itu Ahlussunnah wal Jamaah. Hanya di dalam pergerakannya yang beda gitu ya. Ari masalah naon, masalah usuliyah, masalah pokokna mah sama. Ek Muhammadiyah, rek Persis, ek PUI, rek NU sarua akidahna mah. Itu andina masalah naon ya, masalah furu'iyah, nah itu yang beda. Ya, ada contoh anu paling gampil itulah NU masuk kunut. Nah itu kebiasaan anak. Itunya hari Muhammadiyah model Persis. Nah itu tara kunut tak gitu. NU mah sok naon, sok kenging artos ATM, artos tinu maot gitunya. Nah, tahlil, ya talqin gitunya. Dina taraweh NU mah 20 rakaat tambah witir 3 jadi 23. Tak kitu unggul. Ya, yang puru'iyah yang bedanya itu. Ya. Yang masalah usuliyahnya mah sama. Itu. Nah, kenapa pesantren penting? Santri-santrinya itu afiliasinya itu ke mana gitu pesantren. Kebanyakan afiliasi pesantren itu organisasinya adalah ke Nahdlatul Ulama. Seperti ini sering mengisi kan, saya mengisi dari Depagnya kemana berafiliasi ke organisasi A, Persis, B, Muhammadiyah, Nahdlatul Ulama. Kenapa pesantren berafiliasinya ke Nahdlatul Ulama? Karena cikal bakal NU itu adalah pesantren. Ulama-ulama Nahdlatul Ulama itu adalah cikal bakalnya di pesantren, lahirnya itu di pesantren.
NU pun lahirnya adalah di mana? Di pesantren. Makanya ya sudah suatu keharusan, kewajiban bahwa santri-santri itu harus organisasinya atau amaliyahnya amaliyah Nahdlatul Ulama. Itunya. Oh, kada saya mau. Oh, aya nu mau tahlil. Pan santri. Nah, itu. Bener teh. Terus ayeuna naon? Talkinan, sok aya talkin kan. Mun anu mau teh ditalkinan, pan naon teh? NU gitu. Itu ya. Terus aya ziarah kubur, pan NU gitu kan. Yang lain bukan ada yang mengharamkan gitu. Contoh ziarah kubur, kenapa NU membolehkan? Hadisnya ada. Ya. Yang lain ada hadisnya. Kalau yang lain yang mengharapkan ziarah kubur misalkan ada hadisnya, ini ada banyak hadisnya. Hadisnya awalnya sama, kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Bahasa gitu. Dulu kata Nabi, dulu saya melarang untuk ziarah kubur. Melarang berarti tidak boleh. Titik nepi kadinya. Ari NU mah diteruskeun aya deui hadis. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Fazuruha. Ya, gitu nya. Dulu saya melarang untuk ziarah kubur, sekarang silakan ziarah kubur. Faidah tudzakirul maut. Karena sayana ziarah kubur itu adalah mengingatkan kita akan mati. Gitu. Ya, itu. Jadi supaya yakin kita itu adalah Nahdlatul Ulama. Amaliyah-amaliyahnya insya Allah tidak akan bertentangan dengan naon? Dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Justru NU itu adalah nasirus sunnah, pembela sunnah. Jadi pertahankan, malah lestarikan yang namanya sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam dan jamaah para sahabat. Contoh jamaah sahabat, ya. Kenapa harus mengikuti Ahlussunnah wal Jamaah itu? Nabi dan Ahlussunnah wal Jamaah itu adalah sahabat, harus mengikuti sahabat. Contoh ari taraweh diberjamaahkeun di zaman Rasul aya teu aya? Teu aya. Taraweh diberjamaahkeun zaman Rasul tidak ada. Gitu. Adanya teh adalah inisiatif Umar bin Khattab. Umar bin Khattab naon? Jelema geus kumpul di masjid, gitu nya. Erek salat naon? Taraweh. Hari pertama Nabi itu sholat taraweh masing-masing di masjid teh, masing-masing Nabi sholat sunat eta mah itu nya sunat teh ya gitu. Hari kedua Nabi tidak datang, ya tidak datang kemana taraweh ke masjid itu di rumah. Ini hukum karena Nabi wa mayantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi mah itu bukan dari dirinya sendiri tapi wahyu dari Allah. Ya, segala ucap lampah Rasul itu mengandung hukum. Kenapa Rasul hari kedua tidak datang ke masjid untuk taraweh? Hari sana mah naon pasti ke masjid, yakin itu. Pas naonana pan tarawehna Rasul naon gitu. Pulang. Itu menunjukkan bahwa sholat taraweh itu adalah sunat. Gitu. Nah, ada inisiatif ketika Rasul sudah meninggal, kemudian naon? Umar bin Khattab naon gitu tah. Umar bin Khattab ada inisiatif, ayeuna datang ke masjid, salat masing-masing. Asa kurang naon tah? Dihijikeun we, berjamaahkeun we. Bisa itu boleh. Ada salat sunat yang boleh diberjamaahkan kan? Sholat sunat Idul Fitri, Idul Adha kan itu diberjamaahkan sunatnya. Istisqa terus naon gerhana matahari, gerhana lampu, gerhana bulan. Itu kan. Itu boleh diberjamaahkan termasuk tarawih. Nah itu mengikuti kita. Ya. Itunya. Kemudian Al-Qur'an. Di zaman Rasul Quran mana tuh? Masa itu turun gitu tuh Quran. Di zaman Rasul eta Quran aya balisan teu aya. Teu aya, aya titik teu aya. Teu aya dikitukeun henteu aya dina kulit kurma, aya dina pelapah kurma, aya dina kulit
onta, kulit ucing mah eueuh. Nah, kulit onta dan sebagainya. Dina kayu-kayu itu. Ya, zaman siapa kan ada baris Sayyidina Ali ya, punya inisiatif. Ya Rasul para sahabat bisa maca sih naon. Aya titik baris urang mah aya baris aya titik ge masih keneh. Saya baca Quran teh bener ya. Gitu. Sok aya sin gede jeung sin leutik. Zaman Rasul sin gede titik 3 luhur antara B, T, C abatasa titikan. Tok lamun urang maca kitu titikan meureun moal bisa maca kabeh oge. Bener teh. Ya, jadi Quran itu aya titikan aya barisan bid'ah itu. Dan di Rasulullah mah eueuh eta teh. Zaman Sayyidina Ali berpikir saya bisa baca, tapi umat-umat setelah saya model ieu model uing gitu bisa maca moal barisan itu mau titikan gitu moal bisa maca matak di naon dititikan di barisan jadi bisa maca urang teh benernya nu bisa mah gitu nu teu bisa mah anger we geus di barisan geus dititikan ge ablegu ge naon sababna tarang ngaji gitu udah masuk ngaji mah pilaku teu bisa bener teu mentak pelajari Al-Qur'an teh bisa maca ya. Kemudian yang selanjutnya apa sumber hukumnya setelah pengertian kemudian dasar hukum sumber hukumnya NU itu punya sumber hukum ya sumber hukumnya Nahdlatul Ulama itulah yang ininya saja 4 we 1 Al-Quran 2 Al-Hadis sunnah teh 3 ijma 4 qiyas itu ya. Itu sumber hukumnya harus ada. Al-Qur'annya tadi sudah dibacakan, hadisnya tadi sudah dibacakan. Ijma itu kesepakatan para sahabat, para mujtahid. Ijma'nya ada apa? Ijma sukuti, ada ijma kalami, ada aya sukuti mah anu naon mah aya ijma Allah di ijma anu kalami teh pendapat mujtahid sepakat pendapat mujtahid dikatakan apa diinikan kemudian disepakati oleh semuanya itu ijma kalami. Kemudian dari sukuti mah pendapat satu mujtahid yang mujtahid yang lain diam gitu tidak berpendapat ente tidak membolehkan diam itu sukuti ya. Jadi sumbernya gitu ijma itulah sudah kesepakatan para ulama gitu. Ya, ada sahabat zaman sahabat itu kan disepakati mulainya tarawih 20 rakaat itu. Sampai sekarang di Mekah di Madinah pun tarawih mah 20 rakaat. Ya, gitu. Nah, di Indonesia kan ada yang maaf itunya aliran organisasi yang lain seperti Persis kan berapa rakaat? Itu apa? 8 rakaat tambah witir 3 jadi 11 gitu ya. Itu tidak apa-apa boleh karena zaman Rasul pun tidak naon gitu kadang-kadang sekian rakaat kadang-kadang sekian rakaat Rasul ya. Tapi orang Arab biasa sok di Mekah yang ente juga bisa percaya ke Mekah itu atau ke Madinah di bulan puasa tarawihna sabar rakaat hitung bisa percaya hitung rakaat 2 rakaat 20 rakaat kan bedanya di orang Arab mah geus tarawih teh baralik we ka imah witirna engke jam 3 ka masjid deui sabaraha 11 rakaat witirna ge ai urang 3 ge hese benernya gitu. Karena sunat yang paling abdul itu adalah sholat sunat witir itu matak witir mah tutip ka santri nya lamun engke dinaon diperkirakan teu bisa bangun jam 3 tos isya teh ulah waka marulih ka rahmatullah ulah waka itunya ulah waka marulih ka kobong itu lamun teu yakin teu yakin engke bakal hudang peuting naon sababna sabab erek badminton
nepi ka jam 12 jam 1 terus jam 1 sare subuh keburangan tak gitu misalkan teu yakin tong boro jam 3 hudang gitu nya tahajud gitu dah itu mending kene tos isya teh tos salat isya ngadua ba'da isya tos ba'da isya teh tambah witir heula 2 rakaat terus 1 rakaat kitu we ya kade eta sok biasakeun teh santri mah ulah tong boro witir sunat ba'da isya na ge henteu ade sunat-sunat rawatib mah harus santri mah nya sunat-sunat rawatib muakkad biar muakkad silakan santri mah kudu ya kudu itu ulah tinggal leos wae tah salat teh ya itu sumber hukum sudah ada 4-nya jadi Al-Qur'an, Al-Hadis, Al-Ijma, Al-Qiyas. Qiyas itu menyamakan hukum ya menyamakan hukum jadi ukuran qiyas mah timangan gitu ya timangan itu qiyas ada sumbernya jadi menyamakan hukum yang belum ada dengan hukum yang sudah ada itu qiyas sudah itulah masalah naon sumber hukum sekarang balik ke Nahdlatul Ulama kurang naon tah Nahdlatul Ulama lambang nate aya buminya aya bumi terus naon diikat ku naon ku tambang teh henteu pageuh nah tuh itu terus aya tulisan Nahdlatul Ulama di luhur aya bintang sabaji hiji terus 4 di luhur teh di luhur Nahdlatul Ulama teh kan set kitu nya di handap aya sabeureji aya 4 itu urang terjemahkeun nya kunaon lambangna NU itu aya bumi buleud bumi teh nya kade bumi teh teu segi 4 buleud komo segitiga mah tidak aya ge cinta segitiga gitu cinta segi 4 eueuh cinta bundar aya eueuh yang bundar mah bumi buleud bumi kenapa ada lambang bumi karena kita teh asalna dina bumi dina naon cenah taneuh bumi teh taneuh lian asalna teh taneuh engke bakal balik di kana taneuh engke kaluar deui dina taneuh teh dihudangkeun deui tah itu NU mah ya eta teh meunang istikharah Haji Abdul Wahab Hasbullah NU mah istikharah heula atuh nanaon oge ek nentukeun lambang eta teh baheula erek narima naon teh Pancasila ada sebagai falsafah Haji Hasyim Asy'ari manaon atuh maca Al-Kahfina ge sabaraha puluh kali maca Al-Kahfina ge terus puasa heula puasana ge 3 poe terus nal Al-Qur'an segala macam terus salatna ge wala sabaraha puluh rakaat itu rek nangtukeun naon teh Ki Haji Wahab Hasbullah naon di istikharah heula rek nyieun lambang teh kenapa bumi karena kita asalnya dari bumi nahnu khalaqnakum wa fiha wa minha nu'idukum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra itu kita diciptakan dari tanah nanti akan kembali ke tanah itu dan dari tanah kita akan dibangkitkan lagi paham teu ya, itu lambang naon cenah bumi nu buleud ya urang teh taneuh percaya na taneuh teh sanes abi mah cenah tina cai bapa jeung emak asalnya Nabi Adam tina naon tina taneuh ta urang mah memang teu dina taneuh langsung tapi dina saripati tanah teh naon dipelakan pare pare tak jadina taneuhnya gitu sok ayeuna pare jadina awang-awang teu jadi lagi moal buahan nah taneuh jadi pare teh terus dinaon diarip terus dinaon dipoe terus digiling jadi beas teh diisikan teh disangu diisikan teh digual-geol bijil bodas eta teh ngisikan eta teh digual-geol bijil cimani ujang itunya itu dinaon sangu teh terus dimakan sangu teh ablewek itu dina ieu teh aya naon itu dina ieu teh aya hampasna mah jadi tai milik lauk aya saripatina tai teh saripatina teh suntikeun we ka saha ka indung gitu
porocot iya tuh gitu. Nah, pahamnya itu jadi asal nama jadi tanah. Terus dina eta teh di taliannya aya talinya yang taliannya aya tali. Nah, kenapa diikat ya watasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, berpegang teguhlah kepada tali agama Allah. Sanggeus asup urang teh di bumi teh na organisasi eta teh ditali dibengkeut kunaon teu naon beungkeut nanti langsung perketek tali naon mun cek urang mah tali naon teh tali mulang nya masih kene longgarnya di dalamna teh. Nah, itu ada kesempatan siapa yang ingin masuk organisasi ini silahkan, masih longgar, masih menerima gitu ya. Jadi ada tali teh itu adalah hablum minallah hablum minannas wa tasim bihablillah ya, berpegang teguh bertali agama Allah itu udah menang taha ustiharoh atuh matak alus mun ngabe kapayahna yaen uan aduh gitu beungeun geus meuli ngan sareg teuing dibikeun we kitu rio tara dipake rio geus ya mane NU lain ya alus mah gitu ya nadu lama lah gitu ya karena santri mah wajibul kudu ya organisasina NU ya sanajan hanya amaliyahnya saja engke mah naon geus mengenal NU mangke teh jadi naon bukan hanya NU kultural tapi NU struktural babageun baheula kultural kene ari amaliyah mah NU kultural teh gitu tapi henteu masuk pengurus tah geus naon mah geus ngarti NU masuk pengurus jadi NU struktural lain NU struk lain gitu aja paham teh. Nah, terus aya bintang di luhur teh hijinya itu melambangkan yang besar bintang hiji itu di luhur. Oh, bintang hiji itu melambangkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di luhur kene bintang, ieu kan itu ulama ngagaris gitu. Bintang opat di luhurnya itu adalah sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Dihanap deui aya naon? Aya bentang deui opat. Karena NU itu adalah bermadhab. Madhabna anu opat, salah satuna nu opat. Matak aya bintang opat dihanapkeun ulama teh. Ya, saha eta? Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Nyeun lambang teh kudu boga make harti atuh. Hendak istihoroh ulah sembarang wae lambang anu sembarang wae istihoroh teu itu naon artinya ieu punya arti ente teh gitu nu alif salam aya lambang obor jadi penerang kita urang teh terus aya lambang kitab santi mah kudu ngaji atuh gitu aya kitaban wan itu gitunya aya obor aya kitab aya naon deui lambang eta bintang kecil bintang bedag seberji bintang nya lambang pesantren mah bintangnya cuma di NU tuh mah ya tak gitulah jadi mudah-mudahan kita lah selalu apa yakin kita ya pertama harus meyakini Nahdlatul Ulama ya ada suatu apanya statement dari pendiri Nahdlatul Ulama Kiai Haji Hasyim Asy'ari, siapa orang yang mau mengurus NU ya minimal mempelajari NU, minimal kita termasuk orang NU ya akan diaku umat santriku kata Hasyim Asy'ari ya orang yang sudah diaku santriku saya doakan mudah-mudahan semuanya keluarganya ada dalam atau menjadi orang yang soleh dan solehah. Itu doa auliaullah. Haji Hasyim Asy'ari itu adalah waliullah ya, termasuk itu cucuna Gus Dur pun auliaullah, wali Allah teh itu ya da wali talin salapan tadi dijumlahkeun bintang jadi saberiji jumlahkeun itu aya saberiji salapan. Kenapa salapan? Wali Songo saberiji salapan. Hendak NU itu mengikuti kepada wali. Para wali dulu seperti itu menyebarkan Islamnya.
Tidak ada radikal-radikalan NU mah. Karena wali pun dulu tidak radikal. Tidak kekerasan, menyebarkan Islam teh. Siapa mun tak Islam ka ini kadek. Tuh. Ya, lu pedang misalkan demo Allahu Akbar. Ayeuna diruksak naon? Listrik, pagar DPR, segala macam. Make we Allahu Akbar. Mun anu kitu mah kade Allahu Akbar. Jawab kurang sami Allahu liman hamidah. Salat eta mah. Kade nama Allah itu jangan dipakai apa? Jangan dipakai peruksakan-peruksakan. Ya. Nama Allah itu Allahu Akbar. Allah itu Mar-Rahman Rahim. Mun aya dipakai Allahu Akbar, dipagawean ngaruksak naon? Sarana-sarana pemerintah, sarana-sarana naon bangunan segala macamna. Allahu Akbar, bledug jihad cenah anu paraeh teh umat Islam mung, nu kafir mung kudu Islam oge aya. Allahu Akbar, bledug dibom. Ya. NU mah eueuh anu kitu. Jangan mengatasnamakan santri. Kemarin ada yang merusak itu dengan Polres Kabupaten. Santri mengatasnamakan, ditarolah ku ajangan-ajangan teh. Santri moal kitu. Karena kebanyakan pesantren santri adalah NU. NU mah tidak ekstrim kanan, ekstrim kiri, komo eksim suku man teu. Ya. Pahamnya? Nah, itulah sekilas ada dok. Wah, tuh mau tamat tuh ieu mah kudu setengah jam. Mau tamat 2 jam mun hayang naon mah. Kuliah di Setayeun sabara SKS tak ke NU-anana. 4 SKS ke NU-anana. Ya teh sakitu teh 4 SKS-eun. 2 semestereun teh. Gitu. Pahamnya? Gitu ya. Mudah-mudahan kita semuanya ya, semuanya terus berakidahna Islamiyah, paham Ahlussunnah wal Jamaah An-Nahdiyah. Itu saja sekilas ya tentang keaswajaan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sudah jam 6, waktunya lebih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. NU mah kedua lohul muwafiq ila wa mitariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu ciri khas NU. Sorry.